Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard, uiddat lil muttaqin. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra, wal kaziminal ghaiz, wal 'afina 'anin nas, wallahu yuhibbul muhsinin. Yang kita muliakan, dan yang kita hormati Bapak Bupati Agam, dari bukik liau lah turun, dari lurah jalan mandaki, jauah tibo dakek lah datang, tiba di Balai Sudirman ini, memenuhi undangan warganya, tujuah nagari Kecamatan Banuhampu. Kito doakan beliau sehat wal afiat. Amin ya rabbal alamin. Yang dihormati tokoh-tokoh masyarakat, niniak mamak, urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo. Ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Taruih ka alim jo ulama, sarato khatib jo pandito, baiak kadi jo Angku Bilal, nan basuluah tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Hormat kami ka bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambang puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, tahu di paneh ka malatuik, arif di rantiang ka mancucuak, jaleh jo dahan ka maempok. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek pandai bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Juga yang kami cintai, para pemuda kami, parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan, panyambuik tamu tangah rumah. Juga yang kami sayangi dan kami harapkan, ananda kami generasi putri, bungo satangkai di halaman, pamenan ayah jo bundonyo, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo, Kutiko kalian ka lahia nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih. Dari ketek kalian lah gadang, kini manjadi anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji. Anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno samkandih diladangkan, ka ganti baladang lado. Guno nak gadih kami gadangkan, ka pangganti amak kok tuo. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan generasi kita, generasi penerus, berdaya guna dan berhasil guna untuk agama, bangsa, dan negara kita. Amin, ya Rabbal Alamin. Bapak-bapak dan ibu-ibu, saya bisa hadir di Jakarta ini pertama sekali ditakdirkan oleh Allah, wirid saya ini divideokan. Tanyato urang-urang Minang di rantau takajuik-kajuik mandanga kecek ambo, karano bahaso ambo bahaso Baso sajo. Ambo urang Baso, bapak-bapak, urang Baso baalang-alang, urang tabik mangumpa tali, dek nan kayo dunia takambang, nan bansaik baibo ati. Jadi, setelah menonton di YouTube, ternyato urang-urang kampuang awak ko ingin batamu lansuang jo ambo. Ayam goreng restoran Sinjai, panjang jambatan Suramadu, dek jadual lai sasuai, di Balai Sudirman kito batamu. Alhamdulillah, mudah-mudahan acara Bapak dan Ibu tujuah nagari Banua Ampu ko disukseskan dek Allah, bak punco lakek ka ulu, lilin ambalau parakeknyo, ka tangga raso tak mungkin, antah kok garak dari Allah. Selalu bersatu padu orang rantau dan orang kampung, yang disebut oleh anak muda sekarang bersinergi, saiyo mangko sakato, sapakaik mangko manjadi. Saya doakan Banua Ampu yang telah terbagi kecamatannya dengan Sungai Pua, tetap kita Agam Timur itu, Agam Barat, Agam Tengah, mempertahankan bahwa Agam tidak bisa dipisahkan dengan Bukittinggi. Bukittinggi koto urang Agam, mandaki janjang 40, sakik sagadang bijo bayam, tapi bak raso ka mambunuah. Ampek angkek parang jo lintau, parang jo anak rajo Cino, ubek lakek pantang talampau, babaliak panyakik lamo. Mudah-mudahan semua kita ndak sakit lagi. Sakit yang berbahaya itu bukan sakit fisik, tapi sakit jiwa. Kadang-kadang yang dirasuki oleh penyakit jiwa, rusaknya mental itu tidak saja orang-orang jahil, tapi orang-orang berilmu dirasuki oleh sifat-sifat buruk. Inilah yang kita takutkan. Lebih-lebih kalau yang mengerjakan pekerjaan yang buruk itu sudah diketahui orang sebagai ulama. Kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun. Amat besar dosanya orang yang mengetahui dan pandai berkata, tapi tidak mengamalkannya. Namun sebaliknya, dia malah melanggarnya. Itu yang saya takutkan dan mungkin juga ulama-ulama lain. Bapak Ibu yang terhormat, ambo baceramah lah ditantukan wakatunyo satangah jam dek pangurus, Kemudian sasudah zuhur ko ado lo acara jo urang Balingka. Ibu-ibu dan bapak-bapak, ternyata judul yang disediakan untuk kita ceramah pada pagi ini, kaum muslimin, di gedung Balai Sudirman ini, mari kita tingkatkan silaturahmi menuju insan yang bertakwa. Silaturahmi atau silaturahim adalah, kaum muslimin, terbagi kepada dua. Rahim adalah sifat Allah. Maka orang hamil dinamakan pula tempat anaknya di dalam itu rahim. Kenapa? Karena rahim itu di dalam surat Az-Zumar, "Fi zulumatin salas", tiga kegelapan. Walaupun tiga kegelapan di dalam rahim itu, maka anak bisa sehat walafiat. Sampai 9 bulan 10 hari, lahirlah ke dunia ini. Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, rahim di sini namanya karena kasih sayang Allah kepada bayi yang di dalam. Walaupun ndak ada udara dari luar, ndak ada yang menunjangnya dari luar, tapi dia bisa bernapas, dia bisa makan, dia bisa minum melalui ibu yang menghamilkannya. Maka orang tua perempuan sangat lebih cinta kepada anaknya. Tapi rahim yang kedua adalah rahim nama Allah yang tidak ada batasnya. Setiap hari, semenjak bangun tidur sampai tidur kembali, Allah itu menyayangi kita. Apapun yang kita butuhkan, fasilitas semuanya disediakan oleh Allah. Sehingga kalau orang tidak pandai bersyukur, disindir oleh Allah di dalam Al-Quran, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Apa sebenarnya silaturahim itu? Membangun jembatan hati, mengikat ukhuwah. Apa yang Bapak tuliskan di spanduk ini, ini sangat benar ini. Di kabek batambah arek, di kapa batambah padek. Artinya apa? Orang bersilaturahmi itu, kaum muslimin, tidak memutuskan kasih sayang, tidak memutuskan persaudaraan. Kadang-kadang awak, Pak, di kampuang pakaro sawah, pakaro bateh tanah, pakaro bintalak baliah, itu sampai tujuah kali ari rayo haji indak basapoan. Ya kan? Apa bahayanya ini? "Isnani min ummati," kata Nabi, "ada dua golongan dari umatku, la yanzuru ilaihima yaumal qiyamah." Allah tidak akan melihatnya di hari kiamat. Siapa dia? Qati'ur rahmi wa jarus su'i. Orang yang memutuskan silaturahim dan jahat kepada tetangganya. Jadi, nan disuruah manyambuangkan, Bapak Ibu, bukan memutuskan. Para jemaah yang terhormat, ambo maso ketek, Pak. Nan ado di kampuang panumbuak padi tu alu. Sasudah tu maningkek nan agak maju, alu kincia. Roda kincia tu diputa jo aia. Disuruah maantaan jamua nan lah masiak dek urang gaek ka sinan. "Hei, Yuang, antaan jamua ka kincia yo." Bapak-bapak, lah sapakan jamua di kincia tu, alun jo jadi bareh. Kamudian disuruah dek urang gaek manjapuik, "Ang japuik jamua pilah, kok lah jadi bareh." "Alun lai," kecek urang kincia ko, "2 ari lai waang kamari." Setelah saya tua ini, Pak, saya perhatikan, baa mangko lamo padi jadi bareh ditumbuak di kincia. Karano alunyo ndak sarantak. Ciek ka ateh, ciek ka bawah. Bunyi kareh, tapi karajo indak. Ya kan? Jadi penonton santiang, jadi pemain gagal. Ah, samo jo alu kincia. Mangko lamolah padi jadi bareh. Jadi silaturahim atau silaturahmi itu bagaimana sebenarnya? Kito harus maniru matoari. Lai takana dek apak-apak, ibu-ibu, ari? Urang Padang manyabuik garagaji, di nagari awak di Agam arik. Arik tu kalau ditalantangan, Pak, matonyo dicaliak, ciek mairiang ka kida, ciek mairiang ka suok. Ndak tapek kudo-kudonyo. Tapi, bapak-bapak, karano nyo bersatu, nyo bersilaturahim, nyo basamo-samo, nyo manjalin ukhuwah, pulang pai nyo mambao kaputusan. Apo sajo kayu putuih ni, banio, rangeh, kayu basi, bantalan kareta api, putuih dinyo. Karano a? Nyo basilaturahmi, basamo-samo. Inilah yang disuruh oleh Nabi kepada kita, "Al-jama'atu rahmah, wal firqatu azabah." Berjamaah itu jadi rahmat, berpecah belah itu azab. Bapak-bapak dan ibu-ibu, dengan pertemuan halal bihalal siang ini, kita menjalin silaturahmi dan kita meningkatkan ukhuwah, sehingga karajo nan barek, bia di rantau, bia di kampuang, akan ringan kita rasakan. Inilah manfaat silaturahmi yang pertama. Yang kedua, bapak-bapak dan ibu-ibu, manyehatkan badan. Nan katigo, mamurahkan rasaki. Saindak-indaknyo, kalau kito datang kini warga Banuhampu ka Balai Sudirman ko, kawan nan lah lamo ndak basuo, basuo. Sabab iduik awak ko co itu, bapak-bapak, ibu. Sudah kito SD, tamaik sekolah menengah, kemudian menengah atas, kemudian setelah itu lulus ujian. Batamu awak samo awak, waang di ma manyambuang? Ambo di IPB Bogor. Angku di ma? Ambo di ITB Banduang. Ambo dakek sajolah di Unand Padang. Itulah bapisah awak tu mah. Kemudian, beko lah tamat S1, S2, batamu lo baliak, reuni, kecek urang kini. Di ma ang karajo? Ya kan? Ambo dapek di BI, ambo dapek di PT Semen Padang, ambo dapek di PLN. Kini lah eselon 2 ambo. Atau batamu lo baliak, alah babini ang. Ya. Sudah tu babarapo tahun batamu lo baliak, lah bara urang anak. Itu awak tu mah, Pak, reuni tu. Beko ndak batamu-tamu lo lai, lah batamu lo baliak. Lah di ma anak kuliah? Kaum muslimin sadonyo manarangan, di ma anak awak kuliah. Beko batamu jo baliak, lah bara urang waang baminantu. Iya kan? Kemudian, pabilo pensiun? Alah samo pensiun, awak nan karajo tu. Beko reuni lo baliak, basobok lo. Lah bara urang nan mati nan samo pensiun jo awak. Tu tanyo lai tu, Pak. Beko batamu lo 3 tahun, 2 tahun lai, bara urang nan tingga nan samo pensiun jo awak. Atau batambah jo awak iduik, mulai pikun. Tibo anak jo minantu malam hari Akaik tu ka rumah awak, ang anak sia ko, lupo den. Acu itu mah, sudah tu mati lai. Maka ketika hidup ini, jangan bermusuh-musuhan, hilangkan kebencian, jauhi sifat dengki, jauhi sifat segala macam yang buruk. Karena apa? Bara isi dompet awak, awak tahu kini mah, Pak. Bara siso pitih awak dalam dompet. Tapi Bapak ndak akan pernah tahu bara siso umua nan tingga lai. Kalau tibo malaikat maut, tabuah digua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang ka tampaik asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak badan ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan. Tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat di bateh papan nan sahalai. badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan. Ndak tantu di malaikat maut tu, bupati, kapalo dinas, ustad, kalau lah tibo guru silek, lah tibo ajal, pada saat itu kita barangkat. Bapak-bapak, kematian kita ndak mamiliah dima ka bakubua. Urang Banuhampu di Jakarta harus dikubuan di Banuhampu, ndak paralu. Di mana pun tempat kita berkubur, silakan. Yang penting kita pikirkan, apakah sudah lengkap amal baik yang akan kita bawa ke kubur? Salah satu yang menjadikan kita bersilaturahmi ini akan menyampaikan diri kita kepada derajat yang tinggi, namanya takwa. Atau orangnya disebut orang muttaqin. Orang muttaqin itu, bapak-bapak, orang takwa itu, orang yang menjaga silaturahim, selalu dia berkasih sayang, ibadahnya cukup, dia taat kepada Allah, jadi orang takwa dia. Ndak ada tempatnya selain dari surga. Itunya, kalau kita, bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, terlanjur berbuat dosa, maka Allah mengingatkan dalam ayat tadi, "Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum." Bersegeralah kamu mencari keampunan dari Tuhanmu. Kenapa disuruh kita bersegera? Pertama, umur kita pendek. Kita harus memahami, bapak-bapak, sedalam-dalamnya, hidup di dunia ini lebih pendek daripada menunggu hari kiamat di dalam kubur. Contoh, ndak usah Nabi Adam, bapak-bapak, Nabi Muhammad sajo. Bara jaraknyo jo awak sampai kini? 1500 tahun. Umua baliau bara? Umua baliau sekitar 63 tahun. Alah bara Nabi Muhammad di dalam kubur? Sudah 1437 tahun. Coba hitung prosentasenya, perbandingan hidup di dunia, di alam kubur saja. Ya kan? Untung saja beliau Habibullah, kekasih Allah. Kalau pareman, bapak-bapak, ya kan, marasai 1400 tahun diazab dalam kubur. Ya kan? Jadi kita-kita ini andaikan mati, Pak, saya rasa lebih lama di dalam kubur menunggu hari kiamat ketimbang kita hidup di dunia ini. Maka jadilah kita orang takwa semuanya. Orang takwa bagaimana? Masuk ke dalam sorga. "Wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin." Ado urang batanyo, "Pak Ustaz, bara lawehnyo sarugo tu?" Salaweh langik jo bumi, kecek Allah. Kata orang astronomi, bara laweh langik jo bumi, kalau dibikin kendaraan sacapek cahayo, berapa kecepatan cahayo? Di atas 3433 kilometer per detik. Kalau dipadaman lampu awak ko kini ko, Pak, padam sadonyo, diiduikan. Nyo capek manarangi. Karena apa? Di atas 3433 kilometer per detik. Dibuek kendaraan sacapek itu, disuruah mangalilingi sarugo, baru selesai selama 30 miliar tahun. Itu sorga itu luasnya. Iya kan? Jadi, bapak-bapak yang terhormat, ndak tanggung-tanggung sorga itu indahnya, luasnya. Untuk siapa? Untuk orang bertakwa. Orang bertakwa itu apa ciri-cirinya? Pertama, selalu berinfak kutiko lapang dan kutiko sampik. Tibo nan dangkek basitingkek, tibo nan dalam basitalam. Itu orang takwa itu. Ndak putus berinfak. Yang kedua, wal kaziminal ghaiza, sanggup mengendalikan marah. Di kalau kito sakampuang, saalaman, sabalai, samusajik, sasumua, satapian ko, bapak-bapak, kalau ado tasingguang kito dalam kesatuan ko, ndak usah kito mandandam. Tahan emosi kita. Kemudian sesudah itu, ciri-ciri orang takwa, wal afina anin nas, pemaaf dari kesalahan manusia. Ado jamaah batanyo, bapak-bapak, ibu-ibu, kok iyo lai elok nasib awak jadi urang takwa awak, Pak Ustaz? Masuak sarugo awak nanti. Ambo ndak bisa baranti marokok di dunia ko doh, Pak Ustaz. Lai ado rokok dalam sarugo? Tu ado urang batanyo mode itu. Apa jawabannya? "Walakum fiha ma tashtahi anfusukum." Apa yang engkau inginkan di surga itu ada. "Walakum fiha ma taddaun." Apa yang engkau minta diberi. Cuma, Pak, harus manyalai api rokok tu ka narako. Ai, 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 kecek. Jadi, aratinyo nan ado di sarugo tu yang bermanfaat. Jadi, kalau kita nanti, insya Allah masuk surga semua, supayo apak jan stres, ndak basuo jo rokok di sarugo tu, sajak kini barantilah lai. Baranti maisok ko lai. Karena di surga tidak disediakan rokok oleh Allah. Kalau disadio lo rokok, bara asbak ka disadioan dek malaikat. Mangko kumuahlah sarugo tu jo abu, jo asok, dan itu merusak lingkungan. Mudah-mudahan kaum muslimin dengan selalu bersilaturahmi, membina persaudaraan, kita akan menjadi insan yang takwa semuanya. Kalau jadi insan yang takwa, insya Allah, para jemaah yang terhormat, kita akan dimasukkan ke dalam surga. Kemudian yang kedua, Pak, saya bisa hadir di Jakarta ini, yang mensponsori safari dakwah ini adalah Bonita Umrah, yang terletak di Pasar Tanah Abang kantornya. Kalau ada bapak-bapak dan ibu-ibu yang ingin bergabung umrah, maka pergilah ke Bonita Umrah di Pasar Tanah Abang. Mudah-mudahan Allah menyampaikan niat baik kita. Itulah, bapak-bapak, ibu-ibu, ceramah yang bisa saya sampaikan. Batang gadang lah ambo panjek, dahan jo rantiang lah ambo titih, karano di sinan talatak pangka tangkai. Salamo ambo mamaguik batang, manitih dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, dek capek kaki tangan ambo. Kepada Pak Bupati, seluruh dunsanak-dunsanak ambo yang hadir dari tujuah nagari Banua Ampu, dan seluruh para undangan, saya mohon dimaafkan lahir dan batin. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.